berjumpa lagi dengan saya Putri. Hari ini sahabatku semua kita mau bikin herbal batu atau panas dalam ya. Di samping juga ada Mama Putri baru aja agak sehat, dia buat parm ya sahabatku semua. Ini parm ini supaya bantu pemulihan ya. Iya, kita di sini juga hampir sakit semua ya sahabatku semua, karena di sini udah hujan hampir sering ya. Nih, di sini ya. Untuk tidak ada. Sangat wangi sekali ya sahabatku semua. Ini banyak sekali rempah-rempah lainnya di dalam ya. Ini rempah-rempah yang di sekeliling rumah kita ya. Jadi kita ambil tadi, kita bersihkan, kita potong-potong seperti ini. Kadang-kadang juga kalau udah selesai kita buat parm ini, kadang-kadang ada juga yang beli ya sahabatku semua. Per botol 100. Iya, per botol 100 ya. Kadang-kadang dia yang beliin juga sampai ketagihan sahabatku semua. Pernah juga dibelinya sekali, udah bagus dipakainya, dibelinya lagi ya parm ini. Nah, ini dia yang mau kita buat sahabatku semua ya. Obat batu herbal ataupun panas dalam ya. Di sini ada jeruk nipis, ada telur ayam kampung 3, ada madu TJ, ada daun bangun-bangun, sama ada garam sedikit nih. Nanti daun bangun-bangunnya kita tumbuk di sini. Di sini kita nggak usah pakai gula ya, karena madu TJ-nya juga udah terasa nanti ditaruh. Karena madu TJ ini juga udah manis sekali ya. Dan langsung kita giling daun bangun-bangun. Iya, ditumbuk sama disebut. Nah, daun bangun-bangun ini tadi udah kita cuci bersih. Ini nggak usah pakai air lagi ya, langsung kita tumbuk aja seperti ini sama batangnya tadi ya. Ya juga pas ditumbuk seperti ini udah nyengat sekali wanginya ya, daun bangun-bangun ini udah tercium wangi aromanya. Ini sangat bagus ya sahabat Putri. Apabila ada panas dalam atau batu bila ini kita tumbuk ya, cuci dulu bersih, kemudian kita biarkan dulu airnya kering yang kita cuci tadi ya, lalu kita tumbuk ya, kita peras kecil-kecil itu, kita campurkan madu TJ itu, telur, garam, madu ya, lalu kita inap itu agak tuh telur, garam, madu ya, lalu kita inap itu agak sangat membantu ya, apalagi baru sembuh seperti saya demam hampir 2 minggu lebih ya, demam panas tinggi. Jadi sekarang pemulihannya sahabat Putri, jadi dibantu pakai jamu seperti itu. Dan ini ya, ini rempah-rempah yang kita tanam sekeliling rumah ya. Kita manfaatkan untuk pemulihan sembuh, untuk memulihkan tenaga ini ya, biar cepat hidup. Ini masih banyak yang kita perlukan ya. Ini udah halus deh seperti ini ya, biar langsung kita peras. Nah, tangan kita tadi kita cuci bersih, jadi langsung kita peras seperti ini ya, pakai saringan kecil nih. Ini enggak usah tambahan air kan? Warnanya hijau Tua. Nih, warnanya juga sangat cantik sahabatku semua nih. Nih sangat cantik ya, hijau-hijau ketuaan seperti itu ya. Ini kita giling sekali lagi ya. Iya, ditumbuk, lupa terus Putri sahabatku semua, ditumbuk ya. Seperti numbuk dan nubi, tapi ini lebih cepat ya. Dan bangun-bangunnya juga lembek gitu ya. Nih, seperti ini ya.
Ya udah. Nah, udah selesai ya sahabat semua, kita tumbuk dan bangunnya. Sekarang kita saring sekali lagi ya. Nah, udah selesai ya sahabat semua, kita tumbuk dan bangunnya. Sekarang kita saring sekali lagi ya. Seperti ini hasilnya, hijau ketua-tuanya ya. Apa yang ditaruh ini? Apa yang dulu taruh? Nah, sekarang kita tokok telur ayam kampungnya ya. Nanti kita pisahkan kuningnya ini sama putihnya ya. Bentar lagi kita pisahkan. Ini 3 ya, Mak? Satu aja. Satu. Ada sendok. Sendok aja, sendok aja. Nah, ini tadi madunya salah kita beli ya, malah kita beli madu jahe, jadi kita ganti sama madu TJ seperti ini ya. Yang rasa-rasa dia ada rasa jeruk, stroberi, kita beli yang rasa jeruk ya. Ini satu yang beli. Stop lagi ya. Ambil. Nah, sekarang kita aduk seperti ini ya. Potong jeruknya itu. Ini separuh jeruk. Salah pemegangnya. Ah, kedua. Salah boleh. Satu lagi. Aduk lagi. Nah, sekarang kita taruh garamnya sedikit saja ya. Tuangkan itu. Ini. Sekarang kita tuangkan ya yang kita tumbuk tadi. Hawa-hawa sana bisa. Kamu sih kan? Rasakan. Sama air dulu. Karena kita cicip ya sedikit ya. Rasanya ada sepet-sepetnya ya, tapi nggak apa-apa lah. Ini obat panas dalam ya. Nah, sekarang kita juga coba ya sahabatku semua. Nah, rasanya juga kayak ada pahit-pahitnya juga sedikit ya sahabatku semua. Tapi terasa kan madunya. Nah, sangat mantap ya sahabatku semua.
Nah, bisa juga ya sahabatku semua, kalau ada yang batuk ataupun panas dalam bisa dilihat di sini tadi. Nanti kalau kurang jelas kita tulis di deskripsinya ya, yang kurang lengkap nanti. Nah, Bisa sekian tanya. ya, bisa tanya-tanya juga ya sahabatku semua. Nah, sekian dulu dari video Putri. Jangan lupa untuk bersyukur. Sampai jumpa sahabatku semua.